Ҫӗнӗ ҫулти канмалли кунсем иртсе кайрӗҫ. Пуриншӗн те вӑл уяв кӗрекинче иртнӗ-и? Регион ӗҫне тимлекен центра пилӗкҫӗре яхӑн ҫӑхав ҫитнӗ. Сивӗ пӳрт, ҫутӑсӑр урам, тасатман ҫул тата ытти ыйту йӑлтах ҫак йывӑрлӑхсем канмалли тапхӑра лекнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлӑнӑҫ шыраса республикӑра пурӑнакансем тӗрлӗ ведомствӑран пулӑшу ыйтнӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен республикӑра пурӑнакансене социаллӑ сетьсенчен 469 хыпар илнӗ. QR-код илессипе, вакцина тутарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пӗрремӗш вырӑнта. Иккӗмӗш вырӑнта ҫулсен ыйтӑвӗ, тротуарсене тасатманни пирки республикӑра пурӑнакансенчен 97 ҫӑхав пулнӑ. Ун пирки ытларах Улатӑр, Шупашкар, Канаш хулинче пурӑнакансем пӗлтернӗ. Канаш тата Шупашкар хулинче пурӑнакансем вара ӑшӑ паманӗпе нушаланаҫҫӗ иккен. Пирӗн редакцие те шӑнкӑравлакансем пулчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Канашри нумай хваттерлӗ ҫуртсене темиҫе адреспа ҫитрӗмӗр. Вӗсен тӗлӗшпе республикӑри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗ тӗрӗслевсем ирттернӗ. Репина вунҫиччӗмӗш ҫуртра и Разина вуннӑмӗш ҫуртра тӗрӗслерӗҫ. Разина вуннӑмӗш ҫуртра граница ответственность ҫинче тенӗ пек ӗнтӗ ҫурта кӗнӗ ҫӗре 50 градус тупрӗҫ пӑхнӑ ӗнтӗ, 50 градус кӗрет ӑшӑ. Репина 17-ра, унта 65 тухрӗ. Паянхи кун хӗреслени пӗтмен-ха пирӗн. Ҫавӑнпа та кам айӑплӑ е ресурсоснабжающая организация, е управляющая компания пан эпир пӑхатпӑр, тӗрӗслетпӗр. Мӗн кӗтет-ха йӗркене пӑсакан управляющи компанисене тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен предприятисене? Вӗсене паратпӑр предписание. Тӗрӗслени кунтан пуҫласа хӑҫан таран квартирсенче нормативно ӑшӑ пулмасть, ҫав таран перерасчет туса параҫ. Укҫине тавӑрса параҫ ӑшӑ пулманшӑн. Тата вӑхӑтра эпир кӑтартатпӑр хӑҫан тумалла ҫавна, если вӑхӑтра тумасассӑн управляющая компания е ресурсно организация, тата административно ӗҫ пуҫтаратпӑр та ярса паратпӑр суда. Вара суд наказать тӑвать ҫавӑншӑн. Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин урамӗсенче, картишӗсенче хунарсем юсавсӑр пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсенче регион ӗҫне тимлекен центр ҫутӑ пулман 24 тӗслӗхе шута илнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Юрий Марков, Бахтияр Велиев.